minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wal muallifu rahimahullahu ta'ala, ayanfa'ana bi ilmihi. Wa amman namimatu fahiya naqalu kalami ba'din nasi ila ba'din ala wajhil ifsadi bainahum. Qala ta'ala, "Wa la tuti' kulla hallafin muhinin, hammazin masyai binamimin." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannatu an-namamu." Wa rawal Imamu Ahmad wa ghairuhu marfu'an, "Ala ukhbirukum bisyarri ibadillah?" Qalu, "Bala." Qala, "Al-masya'una bin namimati al-mufarraquna bainal ahibbatil al-baghuna lil barra'il uyubi." Wa fi riwayatin li Abi Syekhi, "Al-hamazuna wal mazuna wal masya'una bin namimati al-baghuna lil barra'il aibi, yahsyuruhumullahu fi wujuhil kalabi, fi wujuhil kilabi." Wa qad ajma'atil a'immatu ala tahrimin namimati wa annaha min a'zamiz dzunubi indallahi azza wa jalla. Wa yanbaghi lil aqili ay yajtanibaha kullal ijtinabi, wa ay ya'khudha hidzarahu min kulli man yunamu lahu, wa liya'lama anna kulla man nama lahu nama alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Dan adapun bermula namimah, maka bermula dianya namimah itu memindahkan haba sebagian manusia kepada sebagian yang lain di ateueh jalan peubrok di antara mereka itu. Telah berfirmanlah Allah Ta'ala, "Dan janganlah engkau ikuti, janganlah engkau taat, engkau ikuti tiap-tiap orang yang meringan-ringankan sumpah, lagi yang menyebarkan dengan namimah." Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah," tidak akan masuk, tidak masuk akan surga, namamun, oleh orang yang namimah. Ini sambungan daripada kitab, jadual kitab tasawuf tentang suci hati, peugleh hati daripada segala mafasid, penyakit-penyakit hati. Dari minggu nyang ka likot, likot kali padub-padub boh tentang penyakit hati nyang wajéb tapeujiôh. Terakhir pembahasan tentang ghibah. Ghibah adalah mengupat, menyampaikan haba kepada saudara geutanyoe, takheun keu saudara geutanyoe dengan sesuatu yang dibenci lé saudara geutanyoe nyang tapeugah nyan. Walaupun ata tapeugah nyan beutôi, beutôi na dialami. Ketika saudara geutanyoe na saboh aéb, ngon geutanyoe na saboh keukurangan, tapeugah-peugah aéb ataupun keukurangan nyan, nyang deungon tapeugah nyan beungéh jih, maka itu adalah satu upatan ghibah. Salah saboh jeuet keu peulajaran daripada masalah ghibah adalah, kon masalah geunak bandeng leubeh gét ghibah ngon dosa zina. Ha, peugah inoe, sidroe-droe ureuëng kadang-kadang meuzina, itobat, selesai ketika tobat jih geuteurimong. Adapun meunyoe masalah ghibah, menyampaikan, menghina saudara geutanyoe, ngon geutanyoe, ureuëng gampông tanyoe, pokok jih saudara nyang Islam, nyan han selesai dengan taubat kepada Allah, melainkan dengan kelepasan, kemaafan daripada ureuëng nyang taupat nyan. Dan peunyakét até nyang seulanjut jih nyang peureulée tanyoe teupeue. Jadi, meunyoe ka tateupeue, enteuk ka jeuet tamawas diri daripada peunyakét até nyan. Meunyoe ka tateupeue, enteuk ka jeuet tajaga droe daripada peunyakét até nyan. Sehingga ban ka gleh até, insya Allah, timang ibadah. Disertai dengan timang ileumé syarak, ileumé fikah, ka jeuet tanyoe beuet lagée janji nyoe. Fiqah lé simalam, tauhid lé simalam, tasawuf lé simalam. Fiqah dak beuet fiqah mantong nyang timang masalah meusuci, masalah ibadah. Hai tem timang jih, karena tanyoe umu keulanjut. Kuliah? Nyan seurah capi kali plah cabeueng usu. Jadi payah meusigoe boh pupuk pertumbuhan pi beuna ju, pupuk boh pi beuna ju, ubat ulat pi meusigoe ju. Beda eunteuk capi nyang ban-ban 3 minggu nyan jeuet taboh pupuk boh ilée. Aneuk miet nyang mantong ubeut-ubeut jih beda pelajaran. Tingkatan pelajaran jih. Mana keuh tanyoe? Namimah adalah memindahkan tamé haba sebagian saudara tanyoe kepada sebagian yang lain di ateueh jalan peubrôk, atau basa nyang sering tanyoe deungoe lalat mirah, nyoe basa Aceh jih. Ha, haba daripada ngon geutanyoe si pulan nyoe, ha, taceritakan kepada ureueng laén, ha, tapi tujuan tanyoe taceritakan haba ngon geutanyoe nyang laén bunoe untuk tapeubrôk di antara dua droe ngon geutanyoe nyan. Bunoe taduek ngon Rasyidin, tapeugah tacerita-cerita keu Yusri. Tentu tajak bak Yusri, pane bunoe Rasyidin meunoe-meunoe, meunoe-meunoe ipeugah. Ha. Teuk dari Yusri tabeudôh awak laén lom. Jak bak Uman. Pane awak nyoe meunoe, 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 meunoe ipeugah. Nyang asoe haba tanyoe untuk tapeubrôk pak-pak nyang taduek nyan. Keujeuet ketika geutamsilkan dalam jih Aceh kan lalat, lalat mirah. Di mé jih pat yai deng sipreuk peunyakét, pat yai deng jih. Ha, peunyakét inoe mé keunoe. Ata inoe ata gét ideng jih kan peunyakét. Ideng oleh inoe peunyakét laén. Ideng bak bu inan sipreuk peunyakét. Ala wajhil ifsadi bainahum, di ateueh jalan peubrôk di antara mereka itu. Ubena pak nyang tapeugét tumpôk tanyoe, ubena nyang tapeugét tumpôk likot-likot nyan, pokok jih hana nyang gét tapeugah. Nyan namimah. Salah satu larangan daripada Allah Ta'ala dalam Al-Quran, dan jangan engkau ikuti tiap-tiap orang yang menyebarkan dengan namimah. Nyan gét bak tabiet bak kitab, bak tauhid likot, bak kalam Allah. Ha, bak pembahasan tauhid keuneuk peugah, dilalah, ditunjuki lé tiep-tiep kalam, kadang-kadang na keu wajéb. Kadang-kadang kalam Allah Ta'ala nyan keu sunnah. Kadang-kadang Allah Ta'ala nyan keu larangan, nahi. Kadang-kadang kalam Allah Ta'ala berisikan kisah, cerita-cerita awai. Ha. Jadi, adapun la, wala tuti' kulla halafin masya'in binamim, nyan menunjuki kepada hareuem, nahyun, larangan tentang mengikuti orang-orang yang menyebarkan penyakit namimah. Ha, pertama, berarti wala tuti' inoe bék taikot, bék tasapat droe dan bék ikot-ikotan tanyoe namimah. Lagée nyang ka ipeubuet lé ureuëng-ureuëng namimah. Lé droe laju, peue tapeugah lé ureuëng namimah, lé droe. Oh, ka baroekon na namimah. Soe boh lôn nyang peugah, ureuëng droe nyang deungoe, teutap na namimah nyan. Takui na namimah, tanyoe tiga teupeu, dua teupeu teutap na. Ha, sadari, taubat, ho nyang ka lheueh tanyan, meunyoe mungken perbaiki, lakée keumaafan. Brat memang, tapi leubeh brat uroe dudoe singoh. Uroe kon brat that, ilôn na peubrok kah uroe mak singoh. Kok brat, mental nyoe rhot ju ta. Hana lé, lagée. Tapi harus taakui, uroe dudoe singoh leubeh lagée talakée keumaafan daripada upat. Tantang keu habéh rhot harga diri teuh nyan, ilôn na kupat droe keu nyan. Nyan meunyoe teukeudi ingat teuh. Keujeuet, ha, mada salam-salam lagée uroe raya. Uroe raya. Lahir batin. Ha, gila. Nyan sebagaimana salam-salam nyang boh tiek lheueh seumbahyang na salam nyoe. Uroe raya. Nyan sang sebagaimana keu lahé mantong. Walaupun bahkan watée ka jeuet keu manyét nyoe, ka neupeumeu'ah, ka mantong ka. Tapi meunyoe jiteupeue putra-putra kheun tah, ha, nyang gok ureuëng ho. Salam hana lafat lah. Salam hana lafat. Tapi meunyoe untuk salam untuk tobat, hana mada lagée nyan. Meungadah lé tacok leumo gob boh, meu'ah beuh. Peugah lé, meu'ah na cok leumo gob. Kadang kan beda cerita jih. Ha. Salam hana keterangan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam keu teuntang ureuëng namimah, "La yadkhulul jannah." Mudah-mudahan, la'alla shawab, zahir makna hadis inoe memang mutlak han tamong syeuruga. Peu kheueh han tamong sama sekali sampai kapan-kapan, atau memang han tamong ketika masih bersangkutan dengan dosa namimah. Karena bak saboh riwayat, umat Muhammad dak kiban-kiban dua-dua tamong syiek walaupun ka lheueh geutot ilée. Cuma makna la yadkhulul jannah peu kheueh makna tamam ju sama sekali han tamong, atau makna han tamong seulama gohlom ibi keuleupasan lé ureuëng nyang teumpat tanamimah bunoe. Gohlom seuleusai masalah ngon syedara tanyoe. Oh, teukeudi lôn na namimah keu jih, jih namimah keu lôn, imbang-imbang kadang-kadang. Cara na Allah Taala singoh. Sama-sama geutot berarti. Tatanyong bak ngon, "Peue keunoe lôn na keu kah jameun? Kah peue keunoe lôn na keu keudroe?" Meunan-meunan. Mudah-mudahan lahé makna hadis inoe, la yadkhulul jannah, sama sekali han tamong syeuruga ureuëng nyang seulama hidup di dunia gadoh mé-mé aba. Aba inoe mé keudeh peubrok, aba ideh mé keudeh peubrok lom. Kon untuk gét, untuk brok. Dan diriwayat oleh Imam Ahmad dan selainnya Imam Ahmad saboh hadis, "Ala ukhbirukum bisyarrin ibadillah?" Adakah tidak ulôn peukhabar akan engkau dengan seubrok-brok hamba Allah? Itu yang di Rasul kepada para sahabat. Na peureulée lôn ceritakan, lôn peugah kepada ureuëng droeneuh, teuh bak sahabat, soe nyang paleng brok daripada golongan hamba Allah. Saboh segi ka geuanggap rot segi geuanggap hamba Allah ka gét ilée. Tapi han mandum geuakui sebagai hamba Allah. Makhluk Allah ka ilée dari mandum. Tapi untuk mendapatkan titel hamba Allah nyan, keujeuet, "Fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati," bak ujong ayat. Tamong lé dalam hamba lôn, karena mana ketika bentuk penghambaan nyan, nyoe surah rakyat kai meuhamba kepada raja, habéh-habésan meuhamba. Boh na raja nyan ikeue atawa hana raja, tetap dalam bentuk ibad, ta'abud jih. Boh itutoe raja atawa hana itutoe soe raja jih, teunama jih udeb lam nanggroe nyan, nyan ka penghambaan. Jadi hana mandum-mandum kadang-kadang tanyoe dapatkan titel hamba nyan. Kadang-kadang dalam ureuëng teugeue deh, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Nyang ilôn diteubi, "Ya ayyuhan nas," nanti nyang umum jih manusia. Nah, beda-beda panggilannya, beda-beda maksud jih. Qalu, menjawab oleh mereka itu sahabat, "Bala ya Rasulullah." Ha. Iya, wahai Rasulullah. Ha, makna bala nyoe adalah jaweueb kepada istifham likot. Ya, bahasa nahwu jih. Ha, na peureulée lôn bi thée keupada ureuëng droeneuh soe nyang paleng brok daripada hamba Allah. Al-musyi'una bin namimati, orang yang menyebarluaskan berjalan, berjalan berarti meujak-jak menyebarkan dengan namimah, yang al-mufarraquna bainal ahibbati, yang memisahkan di antara dua orang yang mengasihi, lagi yang menampakkan dengan aib, dengan kekurangan. Soe nyang paleng brok daripada hamba-hamba Allah? Peue ureuëng meujudi keuneuk peugah, peue ureuëng jeuet khamar, peue ureuëng nyan. Ha, jih brok cit memang. Rot segi maksiet jih brok, tapi brok ureuëng judi kadang-kadang meu'ah tapeugah hana menyangkut ngon gob. Ha, tapi nyang paleng brok menurut hadis nyan adalah orang yang menyebarkan namimah. Ha, buet jih mufarraqu bainal ahibbah. Memisahkan di antara dua droe ureuëng nyang bunoe saling mengasihi. Bunoe dua gét. Ha, keu riki ngon keu istri bunoe gét. Tajak tanyoe aba ideh tamé keunoe tapeubrok, aba inoe tamé keudeh tapeubrok. Sehingga dengan nyan meupisah teuk dua, meulhö teuk dua, beungéh-beungéh teuk dua. Nyang keuh nyan ureuëng paleng brok, ureuëng nyang tukang keu adu domba nyoe. Keu jalan adu domba jih laén lom bahasa jih. Ya memang ipeuseueng kan. Nyoe bahasa jih jarom tu. Kan jarom ni. Al-mufarraqu bainal ahibbah, pokok jih aba ideh mé keunoe peubrok, aba inoe mé keudeh peubrok, tujuan jih beuhana gét lé dua. Ha. Al-baghuna lil barra'il aib. Lagi nyang ipeudeuh nyang gét keu aib. Ata gét ideh brok iceurita keunoe. Ata brok, ata gét inoe brok ata iceurita keudeh. Nyan adalah manusia nyang paleng syarri ibad. Nyang paleng brok daripada hamba Allah keuh nyan ureuëng nyang namimah. Kiban ureuëng namimah? Geupeujeulaih lom keu ureuëng nyang peupisah di antara dua droe ureuëng nyang teungoh gét. Bunoe kok gét dua. Ha. Kiban jalan, kiban cara ipeupisah? Haba gét ideh peubrok keunoe, watée cerita gét inoe peubrok keudeh. Padahai sinyoe kok gét cerita keu si ngon jih. Tapi watée cerita bunoe si jih cerita keu kah nyang hana gét. Ya. Cerita gét bunoe dai peugah. Ha. Nyan adalah ureuëng nyang lagée nyan. Tanyoe, lôn, droe-droe mandum meunyoe teukeudi tanyoe lagée nyan adalah termasuk dalam syarri ibadillah. Dan dalam riwayat bagi Abi Syekh, ureuëng nyang menyebarkan dengan namimah, ureuëng nyang peuleumah bagi nyang gét akan keu brok, yahsyuruhumullahu, akan neuhasyar, akan neuhimpon singoh uroe dudoe di padang mahsyar oleh Allah Taala, fi wujuhil kilab, dalam bentuk wajah asée. Watée singoh neuhimpon tanyoe uroe dudoe di padang mahsyar, jadi ubé-bé na tanyoe nyang namimah, beuhulông beuuroe nyoe, nyang teukeudi buet tanyoe watée donya nyoe namimah, singoh uroe dudoe keutika neuhasyar, neusapat di padang mahsyar, ha, lheueh neubangkét dari kubur singoh. Ha, kan geusapat lé mandum tanyoe bak padang mahsyar nyan kan. Nyan geuhasyar, geusaho keunan lé mandum untuk menuju pos-pos selanjutnya. Jadi, watée geuhasyar singoh, ha, kan menurut amalan, amalan ureuëng nyang namimah, watée geupeusapat inan dalam bentuk asée, wajah jih, wajah asée. Badan ureuëng biasa manyak jak. Wa qad ajma'atil ammah, dan sungguh telah sepakatlah para ulama di ateueh hareuem namimah. Ha, bina ulama sepakat, hana nyang membolehkan namimah. Sepakat ulama hareuem tentang hukum namimah, yaitu pinah haba gob untuk tujuan tapeubrok nyan hareuem. Nyan sepakat mandum ulama. Dan bahwa sungguhnya namimah daripada seurayeuk-rayeuk dosa di sisi Allah Taala. Maka sepantasnya bagi orang yang berakal, ha, ureuëng nyang makna berakal kan makna mukabalah akal, nyoe hana akal pungo. Makna jih akal nyang tam, nyang reusam. Jadi tanyoe memang na geubri pikiran untuk membedakan teuh nyang gét teuh nyang hana gét. Jadi, ayyajtaniba, bahwa peujiôh ianya akannya namimah, kullal ijtinab, akan seuhabéh-habéh jiôh. Sebisa mungkin jaga bék sampai roh talakukan nyang nama jih namimah. Wa ayyakhudha hidrahu, dan bahwa mengambil ia akan bentengnya. Taminta ilmu tentang namimah kiban, kiban nyang geukheun namimah, kiban bahaya namimah, kiban dosa namimah. Ha, ya'khudha hidrahu, mengambil bentengnya, min kulli may yunamu, daripada tiap-tiap orang yang menamimah. Jaga, peujiôh droe. Oh, teungoh taduek keunan kain, taduek ngon jih teungoh namimah. Geusé laén, bèk lé kujak geuleh lé siat. Ha, meunyoe memang hana mungkin tateugah secara langsung. Bèk lé kujak geuleh siat. Oh, meunyoe mungkin sanggup tateugah secara langsung, peue kapeugah ka peubrok ngon sabe. Nyang memang kan beda-beda kan. Kadang-kadang na ngon nyang jeuet tapeuingat secara langsung, bèk gadoh namimah. Na nyang jeuet trok tingkat lagèe tim beunyoe, gadoh namimah. Ka meunan. Na nyang jeuet kadang harus cara laén, bèk lé kujak keudeh siat. Tadeungoe teungoh tumpôk nyan teungoh namimah. Kita mengambil daripada tiap-tiap yang namimah. Dan hendak diyakin ia, anna kulla man namma lahu, namma alaih. Ha, beutayakin lagèe nyang ka neupeugah lé Nabi, "Man namma laka namma alaika." Soe nyang namimah ateueh duek ngon gata, nyan namimah mudarat di ateueh gata. Beutayakin na. Nabi ka lheueh neupeugah, ureueng meunyoe iduek ngon tanyoe ipeugah keu gob, beukayakin that-that watèe iduek ngon gob ipeugah keu tanyoe. Nyan sagai kunci jih. "Waliya'lama anna kulla man namma lahu namma alaih." Soe nyang watèe duek ngon gob ipeugah keu tanyoe, watèe duek ngon tanyoe ipeugah keu gob, beuneuyakin watèe duek ngon gob ipeugah keu tanyoe. Ma beutrai peugah, watèe duek ngon tanyoe keu gob beutrai peugah nyang brok, watèe duek ngon gob keu tanyoe nyang brok cit ipeugah. Nyan yakin. Waliya'lama, dan hendak yakin ya. Ha, dan memang na hadis Nabi, "Man namma laka, namma alaika." Soe nyang watée duek ngon gata peugah keu gob, watée duek ngon gob pasti peugah keu gata. Meusti lôn duek ngon Bang Man kupeugah keu Andika. Nyan teuk watée kuduek ngon Andika pasti kupeugah keu Bang Man. Hana ceurita kheun, hana mungken kheun. Ma peue teuma kupeugah, watée kuduek ngon geuh meunoe peue teuma kupeugah keu Andika. Nyang gét, watée kuduek ngon Andika, nyang gét cit kubalah keu geuh nyan. Seubalek jih, watée kuduek ngon geuh peue teuma kupeugah, nyang brok, watée kuduek keudeh, nyang brok cit. Awak nyan watée duek dua teuk, nyang brok cit. Peugah, kok jih puta-puta nyan. Bék na pikeran, nyoe peue kheun gob mantong. Jadi, kama tudan tudin, kama tuhan tuhin. Meunyoe tahormati gob, ihormati tanyoe, tahina gob, ihina tanyoe, takheun gob, ikheun tanyoe. Dan lôn sang hana nyang seunang apabila jiteupeue gob ikheun tanyoe, hana nyang seunang teuh. Jadi meunan cit tanyoe keu gob. Meunyoe tanyoe hana galak teuh dihina lé gob, bék tahina gob. Hana galak teuh dinamimah lé gob, bék tanamimah keu gob. Karena kunci jih keu nyan, soe nyang duek ngon tanyoe jipeugah keu gob, duek ngon gob teutap jipeugah keu tanyoe. Kah hana galak teuh aéb tanyoe jipeugah-peugah lé gob, keukurangan tanyoe jipeugah-peugah lé gob, brok tanyoe jipeugah-peugah lé gob. Berarti bék tapeugah-peugah brok gob, aéb. Nyan adalah kunci namimah. Memindahkan haba sebagian ureuëng, sebagian ngon geutanyoe kepada sebagian nyang laén di ateueh jalan peubrok. Kon untuk peugét, untuk peubrok, tujuan jih nyak pisah dua, nyak pake dua.